Sabadi and a very good morning to all my coaches. Sabadi bangsa untuk Okay, with a blink of an eye, we are already reaching our last day of module 2. Good 5 days of training. Okay, so obviously there's plenty of things to take away, and like I mentioned earlier, whatever that we are presenting to you, it's nothing more than information. Okay, and information you can get it from everywhere. สุดท้ายเนาะมีหลายอย่างที่ข้าพเจ้าได้อธิบายแล้วแต่พวกเจ้าอันใดพวกเจ้าสนใจอันใดบ่สนใจเนาะแต่ว่าเป็นสำหรับพวกเจ้าให้พวกเจ้าคิดเนาะพัฒนา Okay, and this is up to you to convert this information into knowledge, right? So how you see things, maybe you see at different lenses. I always discuss with Alam that when he went to Japan, he see things at different lens, whereas Isa see things at different lens. No right or wrong, but it's just based on different perception, different people expectations. สำคัญสุดเป็นให้พวกเจ้าเข้าใจอันนี้เป็นบทเรียนสำหรับพวกเจ้าเนาะมันเป็นบทเรียนเนาะ Okay. Likewise for these courses, I know for example Arul is very experienced in terms of the fitness component, but I like the fact that you guys, everybody, for all your knowledge, you are all very interactive, you are willing to listen, you are willing to share knowledge with everybody. I think this has set a very good setting for our future modules. แต่ว่าเราดีใจเพราะว่าเราเห็นว่าทุกคนเป็นคนอยากคุยอยากเขียนเนาะคือพวกเจ้าร่วมกันปรึกษานำกันพัฒนานำกันเราบอกว่าเป็นดีเนาะเราเห็น Okay, and this is then after that up to you how to convert this knowledge to wisdom. Wisdom is that how you can do it at your own environment. You can even change some of the ideas to suit the context of your environment. That's where wisdom will start to come. เนาะสุดท้ายเป็นเราแต่พวกเจ้าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเจ้าได้เห็นอยู่นี้เป็นไซน์ในด้วยเนาะ Okay, and that is very precious for everybody. และนี่เป็นที่ดีสำหรับพวกเจ้าเนาะ Okay, just like to start off with a quick video of what has happened for the past 4 days. Right? Perhaps it can remind you of certain things that you have forgotten or whatnot, but just sit back and enjoy. Let's go. You ready? From Singapore.
So that's a quick kind of recap of what had happened for the past 4 days. อันนี้เป็น4มื้อสุดท้ายเนาะครับมื้อนี้ Okay, so obviously now the question is that after today, what will happen? คำถามเป็นหลังจากมื้อนี้ที่มีอย่างเนาะ Okay, so we already had a discussion about the task that you have to do, where you at in the course. แน่นอนพวกเจ้ารู้แล้วเวียกบ้านเนาะที่เจ้าต้องเฮ็ด Okay, so I think it's very important for me or for the federation itself to provide you some tools, some support in terms of how you can do about doing your task. เนาะแต่ว่าสำหรับเวียกบ้านของพวกเจ้ามันคือให้พวกเจ้าสิให้นั่นคืออุปกรณ์ส่วนพวกเจ้าเวียกเนาะ Okay, and beyond the immediate submission of the periodization and the performance analysis, you got coming up is the skill acquisition. You got to write your thesis, right? So when you write your thesis, where do you got your information? Where do you cite all this knowledge from, right? Because I say you cannot just plug out of thin air. So you need to quote somebody, you need to reference something. So this is where we are here to help you. เรื่องค่าเซ้งประมาณใต้เดือน3เนาะที่พวกเจ้าต้องเก็บประมาณ 5,000 คำบ่ต้องแม่นว่าบ่ต้องคิดว่าต้องมาเก็บไอเดียของตัวเองเนาะแน่นอนต้องมาเก็บไอเดียของผู้ฝึกอื่นๆเนาะคือแพลตฟอร์มนี้นอกจากหน่อยเราสิอธิบายเนาะบางทีอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ดีสำหรับพวกเจ้ามาเก็บไอเดียใหม่เนาะ Okay, so we don't want you to waste money and whatnot. So FIFA have already provided us with this useful platform. It's called the FIFA Training Center. It's free web-based platform. You can just Google it and just put FIFA Training Center, and then you go to this page. อันนี้เป็นเพจที่เป็นออนไลน์เนาะพวกเจ้ามีบทเรียนไล่อยู่ในเนาะและสุดท้ายเป็นฟรีเนาะบ่ต้องเสียเงิน Okay, if you want to play around now, you can play around as we go. There's wealth of information, wealth of knowledge inside, and the good thing is all coming from experts. It is all up-to-date kind of knowledge. เนาะมีหลายๆอย่างอยู่ในเนาะคือบางทีมีไอเดียใหม่หรือเหมือนบทเรียนใหม่สำหรับพวกเจ้าเนาะที่พวกเจ้าอยากรู้อยากเห็นเนาะมีแต่พวกเจ้าเข้าอยู่ในเพจนี้เนาะ So definitely, if you cite from this kind of references, there's no problem with your thesis and whatnot. แน่นอนถ้าพวกเจ้าใส่วิดีโออยู่ในแพลตฟอร์มนี้หรือไอเดียที่พวกเจ้าเก็บอยู่ในแพลตฟอร์มนี้บ่มีปัญหาเนาะเพราะว่ามีแต่คนที่มีประสบการณ์หลายหรือคนมืออาชีพเนาะที่อธิบายอยู่ในแพลตฟอร์มเนาะ Okay, so I will quickly go through with you guys so that you can navigate it more confidently. So basically, there's 3 parts to it: the game, practice, and then the environment. Right at the top. มี3อย่างเนาะพวกเจ้าเห็นอยู่ตรงเนาะเป็น game practice กับ environment 3อย่าง Okay, so if you click around at the game area, there's this navigation. We come up to see the game principle, tournament observation, game library. So these are all places where you can actually try to get information that is really useful. We took the laser too. No, I got it. Or you want to use it? Yeah. So for example, if you just quickly go to the game principle, right, it will lead you to this page whereby they talk about performance analysis, they talk about game insights of the past Olympics, the past World Cup, past tournaments, it's all here. เนาะคือพวกเจ้าเห็นอยู่ถึงเนาะมี3อย่างเบอร์หนึ่ง the game เบอร์สอง practice เบอร์สาม environment อยู่ในเกมพวกเจ้าเห็นเนาะมีบางที่มี game analyze จากผู้ฝึกที่มีประสบการณ์หลายคืออาร์เซน เวนเกอร์เนาะถ้าพวกเจ้าสนใจพวกเจ้าสามารถเบิ่งได้เนาะ So and if you click on it, again, not only just about information, you can have ideas about how you want to do your so-called illustration, for example, when you do your skill acquisition submission, when you do your what do you call that, your performance analysis submission. So you can just click and then you can see you have some ideas on how they do it, and then you can try to practice it as well. Okay, we don't have to copy, but this give you some ideas. เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพวกเจ้าแน่นอนบ่ต้องเฮ็ดคือกันเลยแต่ว่าบางทีพวกเจ้าได้ไอเดียใหม่เนาะท่านพวกเจ้าเบิ่งวิดีโอ So
So for example, in your thesis, you want to talk about the current tactical trend, right? So you want to talk about role of a center midfielder duo. See over here, they talk about the role of center midfielder duo. They have footages already, so you don't have to crack your brain to do something new. It's all already here, and all you need to do to say that you get it from the FIFA Training Center. It's as easy as that. ถ้าอยากเรียกเจ้าพวกเจ้าอยากอธิบายคืออันเบอร์6ถ้าพวกเจ้าอยากเตะเบอร์6 2 คนเนาะพวกเจ้าต้องอธิบายเป็นเนาะประมาณ 5,000 คำแต่ว่าพวกเจ้าเห็นอยู่นี้can you show it before อยู่ที่มีรายงานแล้วเนาะบางทีพวกเจ้าอันนี้พวกเจ้าอยากอธิบายตัวนี้พวกเจ้าเบิ่งเป็นออนไลน์เนาะแน่นอนบ่ต้องเขียนคือกันเลยแต่ว่าบางทีเป็นไอเดียที่ดีสำหรับพวกเจ้าที่พวกเจ้าอยากใช้เนาะ Okay, so again, if you go to the game part, then there's this tournament observation as well. So previously, remember they give us a book about all the tournament observation. You can only read about it, but now they brought it to life. So the FIFA World Cup, they have futsal, they got beach soccer, they got women's football as well. So all you need to do is just you choose from that array of information. You can click on any part of it. So they got the FIFA Women World Cup. So for example, you can just click and then you can get information from here. มีหลายอย่างคือมีไลฟ์สด จากแข่งขันอื่นๆหรือเป็นวิดีโอคือเป็นบอลโลกของผู้หญิงหรือบางทีบอลโลก U17 หรือบอลโลก U19 So for example, this is the FIFA U20 World Cup summary report. So you can just click on the game and then you can get post-match reports. You can get all the data from the game. Yeah. อันนี้เป็นแบบอย่างอันนี้เป็นบอลโลก U20 ปี2023ถ้าพวกเจ้าต้องการ data ถ้าพวกเจ้าต้องการรายละเอียดมีหมดเนาะออนไลน์ Okay, and again, we say that we need to learn from the game so that we can build for the future. So this is it here. It is already here. You can know what are the current trends. You can make your own deduction. Again, like I said, wealth of knowledge. All you need to see, and then this is something that you can, like I said again, turn this information, this data, turn into information, turn into knowledge, and turn it into wisdom. พวกเจ้าเห็นว่ามันมี data หลายแต่ว่าสุดท้ายพวกเจ้าต้องเข้าใจเนาะเข้าใจ data เพียงเป็นบทเรียนสำหรับพวกเจ้าในบางทีพวกเจ้ามากับความคิดใหม่เนาะที่พวกเจ้าต้องใส่ทุกๆมื้ออยู่ในเวียกของพวกเจ้าเนาะ So and again, it can also give you ideas in terms of how you want to submit some of your tasks. Again, this is some of the ideas that maybe okay, this graphic is nice. Maybe I can do it on my end. So this is something that you can, like I say, already follow. กับเวียกบ้านของพวกเจ้ามันคือกันเนาะพวกเจ้าบางทีมากับไอเดียใหม่ที่พวกเจ้าเห็นออนไลน์เนาะ So the next one is the practice. So practice, we talk about things on the training ground. So you can just click practice and then you go to elite. So they will go to things that share what the training sessions that they do, training methodology. Again, very interactive. You can watch everything. There's visuals to it. คือมีอยู่ใน practice เนาะเป็นแปลนฝึกซ้อมเนาะคืออยู่ในเดือนบางทีพวกเจ้ามากับไอเดียใหม่เนาะเราแนะนำพวกเจ้าเบิ่งวิดีโอเนาะ Okay, so for example, when you want to do your submission for your skill acquisition, okay, this can be an idea of how you want to develop your topic. You know, see, they write what the session plan is all about, what's the objective, and then they will have videos of the session as well. อันนี้เป็นคือมืออาชีพเลยเนาะพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าบ่ฮู้หรือเฮ็ดบ่เป็นเนาะพวกเจ้าได้มากับไอเดียใหม่ถ้าพวกเจ้าเบิ่งออนไลน์เนาะแปลนฝึกซ้อมเนาะหรือตัดวิดีโอ Okay, so again, this is a pro level. Your submission, if you think you can afford to do illustration, can do. If you speak in loud, you want to put subtitles. I mean, it's up to you. It's all your own ideas, your own creativity. สุดท้ายแล้วแต่ไอเดียของพวกเจ้าเองแต่ว่าคือบางทีเนาะพวกเจ้าอยากอธิบายเป็นภาษาลาวแต่ว่าเราแนะนำใช้เป็นภาษาอังกฤษสุดท้ายแล้วแต่พวกเจ้าเนาะ So, but definitely this is the kind of footages that we expect you to submit as well. แต่ว่าเรา So again, this is where you can find ideas. แต่ว่าเราต้องการเป็นมืออาชีพจังซี่จากพวกเจ้าเนาะ Okay, so there's that you can go around it.
Then of course there's this environment. Environment we talk more about leadership, we talk about coach development and things like that. So there's a lot of interviews with top coaches, top coach developers, so that you can again get your ideas. เรามีสัมผัสคือกันเนาะสัมผัสจากผู้ฝึกที่มีประสบการณ์หลายเนาะอันนี้เป็นบางทีพอเจ้าฟังพอเจ้าคิดพอเจ้าเข้าใจหรือพอเจ้าใช้ไอเดียของพอเจ้าตัวเองเนาะ Okay, I personally use it. I love the science explained. There's this section called the science explained. So a lot of my ideas are coming from the science explained because I like to hear about researchers. So you can actually now tap and then you can click Andre Roca, for example. Andre Roca is the professor that will deliver for us in your next section about skill acquisition. คือเรามาเขียนเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเราเบิ่งอันนี้เป็นวิทยาเราใส่ชื่อของอันเดรโรกาเป็นยังเราใส่ชื่อของผู้นี้เพราะว่าเขาคิดว่ามันเดือน10เนาะเราสิมาอยู่นี่เราสิมาอธิบายเราสิมาสอนให้พวกเจ้า Okay, so already you can go in and take a listen. Perhaps it's going to make you even understand him when he deliver the skill acquisition topic. Okay. เราแนะนำพวกเจ้าเบิ่งวิดีโอของเราก่อนเรามาเล่าเนาะ So Professor Oneroka is from St. Mary's obviously, so he will be delivering in the September online module for ครับ us. แล้วเราเป็นผู้ที่สอนให้พวกเจ้าตอนเดือน9เนาะเป็นออนไลน์จาก University มาจากประเทศอังกฤษเนาะ St. Mary's. Okay. In fact, the way that we will assess you, I got the idea from this one of the what do you call that, the podcast that I took from here. So the module of I think what was it? Player profile, coach profile. So I took it from coach profile. So the competency profile of elite coaches. So I read this and I watched this, and it became the basis of how we assess you in this pro diploma. Obviously, that hasn't been done before, but where I got my inspiration is from him because they actually did a research with the German Football Federation, and then they kind of describe what are the competency of an elite coaches. So that's why they say that elite coach must have the operational knowledge, must have strategic knowledge, must have leadership knowledge. So that's the reason why I assess you from them. Okay, like I said again, when we in Lao, we don't like to pluck things out of nowhere. We want to assess you based on something, a good idea that we have. So I myself, from here, from my constant watching here, it gave me the idea back then. It was about maybe 6 to 8 months ago before I decided to use this as our framework. Okay, you can take a listen. Perhaps that will make you understand better how you are expected to deliver this final assessment. เนาะเราคือกันเนาะเราเบิ่งวิดีโอออนไลน์บางทีเรามากับไอเดียใหม่คือตอนเราสิไปหาพวกเจ้าอยู่ด้วยเนาะประมาณ1อาทิตย์เนาะเรามากับไอเดียนี้จากวิดีโอที่เราเห็นออนไลน์เนาะกับ FIFA Training Center เราแนะนำพวกเจ้าเบิ่งวิดีโอนี้คือบางทีพวกเจ้าเข้าใจแล้วเนาะเราต้องการหยังจากพวกเจ้าเนาะ Okay, good news as well is that recently FIFA have actually opened the access for this interactive learning part, the interactive learning. Usually it's only for federation, so even for federation only Coach Sundram and myself have access to it. But now they open it for anybody, so you can just register and you can actually enter this part whereby the learning it become like a short courses that you can go in. เนาะมีข่าวดีสำหรับพวกเจ้าในส่วนนี้เดี๋ยวนี้พวกเจ้าได้ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนตัวเองเนาะปกติอันนี้เป็นสำหรับสถาบันแต่ว่าข้าเจ้าเปิดเป็นเดี๋ยวนี้เป็นสำหรับทุกคนเนาะแน่นอนต้องเป็นผู้ฝึกที่เป็นมืออาชีพเนาะแต่ว่าถ้าพวกเจ้าลงทะเบียนพวกเจ้าสามารถเรียนออนไลน์ได้ Okay, so when you enter, it become like a personalized learning platform for you. Alright, so yes, you see, the moment I enter, it's welcome Muhammad Ahmad, it's for me. เนาะเป็นอันนี้เป็นโปรไฟล์ของเราเนาะเราได้ลงทะเบียนก็เนาะ Okay, you can click. These are currently the courses that I'm attending.
I have not yet finished because I got no time. เรากำลังเรียนอันนี้เนาะมีรายละเอียดของเราเองเนาะ Okay, and then these are the courses that I've completed. อันนี้เราได้เรียนแล้ว Okay, so why this is important? I think this is a game changer. Alright, for Lao, okay, after you finish this pro diploma, hopefully you pass, you will receive a diploma. Okay, หลังจากpro license เนาะพวกเจ้าได้เป็นใบประกาศเนาะใบประกาศเป็นตลอดชีวิตเนาะ pro diploma but you will also receive a license. Alright, so this is a license from AFC. Alright, to state that you, with your face, with your details, that you are a pro diploma coach. But this license is valid for only 3 years. เนาะและพวกเจ้าได้อีกอันนึงเนาะกับของเราเป็นว่าเนาะเป็น3 ปีซื่อๆเนาะ Okay, so what will happen is that within these 3 years, you need to update yourself in terms of continuous learning. คือใบประกาศเป็นตลอดชีวิตบัดนี้เป็น3 ปีซื่อๆเนาะทุกๆ3 ปีพวกเจ้าต้องหอด100 คะแนน In October module 4, Coach Bashir will talk a little bit in depth in terms of how you can continue your learning even after pro diploma. But this is basically it. For the next 3 years, if you want to renew your license with Lao Football Federation, you need to hit 100 points. เนาะคือเราบอกแล้วเนาะอยู่ใน3 ปีต้องมาหอด100 คะแนนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเสียที่ใบต้องเฮ็ดหยังเนาะหอด100 คะแนน Okay, so we divide it into active learning and active involvement. คือมี learning เป็นต้นเรียนเนาะอันนี้เป็นต้นเฮ็ดเนาะ So the moment that you are a head coach or you are assistant coach, you already score 30 points. So that's quite easy to get, right? จนพอเจ้าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกพอเจ้าได้30 คะแนนแล้วเนาะ Okay, and this is where we want you to continuously keep on learning. You can go for the non-formal or informal courses. So either you go for workshops or you go to the online learning like this. So now with FIFA already giving access to everyone. So all you need to do next time, you just show that you have attended some courses from FIFA. Then we will acknowledge it, and then it is a perfect match. You don't have to pay for another courses that you want to go. You waste more money. Obviously you can go, but this is going to make it easy. As proof, you screen capture, you show it to me, and then we will say that okay, you have shown your competency in terms of active learning, and then in 3 years time, we will renew your coaching license again. Okay? คือเราอธิบายอันนี้เนาะถ้าพวกเจ้าเห็นเป็นออนไลน์บางทีพวกเจ้าได้10 หรือ20 คะแนนเนาะแต่ว่าแน่นอนคนให้ข้าเจ้าเบิ่งเนาะพวกเจ้าเห็นมือใดมือใดพวกเจ้าเห็นยังเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีเนาะให้พวกเจ้าเห็นตึ้มเนาะและได้คะแนนน่ะคือแบบนี้พวกเจ้าบ่ต้องเสียเงินบางทีบางคนอยากเห็นออนไลน์เนาะบางทีมันแพงเนาะต้องเสียเงินอันนี้เป็นฟรีเนาะ Okay. If you choose to go to any other courses or workshops, you can produce your certificate of attendance, for example, and give it to us. Also, not an issue. But what I'm saying is that with FIFA providing the platform, you can just watch this at your own time, at your own home, whenever you are available. So again, utilize all this information, utilize this flexibility that FIFA has already given to you guys, and so that you can improve yourself. Alright, that's most important. เนาะแต่พอเจ้าอยากเขียนอยู่บนอื่นๆบ่มีปัญหาเนาะแล้วแต่พอเจ้าแต่ว่าต้องมีใบประกาศเนาะถ้าบ่มีใบประกาศเป็นคือบ่ได้คะแนนเลยแต่ว่าอันนี้เป็นดีสำหรับพอเจ้าเนาะคือสบายสะดวกพอเจ้าเบิ่งอยู่บ้านก็ได้เขียนอยู่บ้านก็ได้สำคัญสุดให้พอเจ้าพัฒนา So if I just click on the learning hub, that's where you will open up the different courses that is อันนี้เป็น available. learning hub เนาะ So see, these are all the courses. There's so many courses. There are hundreds, I think. Yeah. So you can just choose whatever you want. It's quite interactive, and you can get it done at your own pace. เนาะแล้วแต่พอเจ้ามักแล้วแต่พอเจ้าสนใจเนาะ Similar as our learning platform, you can do it a bit, and then you can pause, and then you can do it on another day as well. So no rush to finish it at one go. และอันสะดวกสำหรับพอเจ้าตัวบางทีบางมื้อพอเจ้าบ่มีเวลาบ่เป็นหยังพอเจ้าหยุดเนาะพักผ่อนก่อนหรือมีเวียกอื่นๆสุดท้ายมื้อหน้ามื้อต่อไปพอเจ้าเบิ่งตึมก็ได้อันนี้แล้วแต่พอเจ้าเนาะ Okay, so this is what I want to share with you guys this morning, because in the afternoon we will straight away go to the field. So I will not have this opportunity to share with you guys
this information. And I think this is really important because I don't want you guys to feel that you are drowning, nobody's helping you, where to get resources, where to get footages, especially for the Laotian. We got no Y Scout, we got no platform. So this again is an excellent platform, excellent tool for you to use this. เนาะเราอธิบายคือเราอยาก แนะนำพอเจ้าเป็นมินิตอนเช้าบ่แม่นตอนแรงเรายันบ่มีเวลาเนาะบางทีพอเขาต้องไปเดินเนาะเราบ่มีเวลาเราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าพอเจ้าบ่อยู่คนเดียวเนาะถ้ามีปัญหาพอเจ้าต้องการอีหยังหรือมีรายละเอียดออนไลน์เนาะทุกสิ่งทุกอย่างหรือพอเจ้าสามารถทำให้เราได้หรือกดสำหรับเนาะแน่นอนบ่แม่นว่าพอเจ้าเห็นคนเดียวเนาะ Yep, so you can share this information with your class, with your colleagues as well. Again, the more people have access to this, the more people are going to be knowledgeable. So don't keep this to yourself so that we make sure that ASEAN or even Asian football, we can move up together. เนาะแน่นอนอันนี้บ่แม่นแต่สำหรับพอเจ้าคนเดียวซื่อๆถ้าพอเจ้ามีผู้สนใจหรือมีผู้ฝึกมีผู้ช่วยอยากเรียนเนาะพอเจ้าแนะนำเราก็ได้เนาะเข้า FIFA platform. Okay, so no excuses. If you say that you're not sure how to, you don't have footages, you don't know how to do this, you don't know how to do that. Again, we have already provided you all the tools. We have also provided you with the resources. So again, if you're not sure, come to me, come to us. We'll be more than happy to assist you to make sure that you are right on time for all the tasks that you have to submit. เนาะเราว่าแต่เดี๋ยวนี้เนาะพอเจ้าบอกว่าโอ้เคยเห็นบ่ได้เคยเห็นบ่เป็นเคยบ่มีวิดีโอเคยบ่มีไอเดียพอเจ้าว่าบ่ได้แล้วเนาะมันมีหลายทุกสิ่งทุกอย่างหรือเป็นออนไลน์หรือมาหาเราก็ได้เนาะ Okay, any question for me? มีคำถามบ่ Physiology. บ่ได้บ่ได้ Anything, Paul? No? No problem, no problem. It's a safe environment. If only you've got questions. If not, you can always catch me later. I've got no question. Okay, I will finish this here because I think maybe more is coming in 10 minutes time. Yeah, so again, I'm here if you need me and we can discuss this further. Alright, thank you very much. No, I just want to request from you. Oh, you're back.